E Beibel, nos úniko siguridat. Bai na e lei i na e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Isaías ocho, 20. E pueblo di Dios ta wòrdu dirigí na e Skrituranan komo nan salvaguardia kontra di e influensianan di maestronan falsu i e podernan engañoso di spiritunan di skuridat. Satanas ta usa tur método ku ta posibel pa prevení hende pa haña un konosementu di e Beibel, pasobra su palabranan kla ta revelá su engañonan. Na tur rebimamentu di e trabou di Dios, e prens di maldat ta wòrdu lantá pa aktua ku mas tantu energia. Awor aki e ta poniendo padilanti su esfuersonan di mas ekstremo pa un bataya final kontra di Kristu i su siguidornan. E lastu gran engaño ta serka di bai tuma lugá dilanti di nos. E antikristu lo hasi su obranan milagroso dilanti di nos bista. E engaño lo parse e bèrdat asina tantu ku lo ta bai ta imposibel pa por distinguí nan for di otro, si no ta solamente pa medio di e Skrituranan Santu. Pa medio di e testimonio di e Skrituranan, tur deklarashon i tur milagro mester wòrdu di tèst. Esnan ku ta hasi tur esfuerso pa obedesé tur e mandamentunan di Dios lo wòrdu bringá i chèrchá. Solamente ku Dios su yudansa nan lo por para firme. Pa por soportá e prueba ku ta dilanti di nan, nan mester por komprondé e boluntat di Dios manera esaki ta pará revelá den su Palabra. Nan por honra Dios solamente si nan tin un bon komprondementu di su karakter, gobernashon i propósitonan i aktua den akuerdo ku nan. Ningun otro ku esnan kende a fortifiká e mente ku e bèrdatnan di e Beibel lo keda para firme durante di e lastu gran konflikto. Na tur alma e tèst di averiguashon lo yega, Lo mi obedesé Dios na lugá di hende? E ora desisivo ya kaba ta na porta. Nos pianan ta plantá riba e roka di Dios su Palabra inkambiabel? Nos ta prepará pa para firme den defensa di e mandamentunan di Dios i e fe di Hesus? Promé ku e krusifikashon, e Salbador a splika na su disipelnan ku e lo bai wòrdu matá i ku el a lanta bèk for di den e tumba, i angelnan tabata presente pa imprimí su palabranan riba mentenan i kurasonnan. Pero e disipelnan tabata spera riba liberashon temporal for di e yugo romano, i nan no por a tolerá e pensamentu ku e, den ken tur nan speransanan tabata sentrá, lo bai sufri un morto bergonsoso. E palabranan ku nan tabatin mester di kòrda a wòrdu ekspulsá for di nan mente, i ora ku e ora di prueba a yega, el a haña nan sin e debido preparashon. E morto di Hesus a destruí nan speransanan kompletamente, manera kos ku e no a spièrta nan di antemano. Asina den e profesianan, e futuro ta wòrdu habrí dilanti nos mesun kla manera kon el a wòrdu habrí na e disipelnan dor di e palabranan di Kristu. E eventonan konektá ku e seramentu di probashon i e trabou di preparashon pa e tempu di angustia ta wòrdu presentá klaramente. Pero e multitutnan no tin mas komprondementu di e bèrdatnan importantenan aki, komo si fuera ku nunka nan a wòrdu revelá. Satanas ta pèrkurá pa gara kita tur impreshon ku lo hasi nan sabí pa haña salbashon, i e tempu di angustia lo haña nan sin ta prepará. Ora Dios manda na hende atvertensianan asina importante ku nan ta wòrdu representá komo proklamá dor di angelnan santu bulando meimei di shelu, E ta eksigí di tur persona dotá ku podernan di rasonamentu pa presta atenshon na e mensahe. E huisionan miedoso pronunsiá kontra di e adoramentu di e bestia i su imágen den Revelashon 14, versíkulo 9 te 11, mester hiba tur hende na un estudio diligente di e profesianan pa siña kiko e marka di e bestia ta i kon nan por evitá pa risibí esaki. Pero e multitutnan di hende ta sera nan oreanan for di tende e bèrdat i nan ta preferá di tende fábulanan inventá. E apòstel Pablo a deklará, mirando na e último dianan, Pasobra e tempu lo bin ku nan lo no soportá doktrina sano mas. 2 Timoteo 4, versíkulo 3. E tempu ei a yega kompletamente. E multitutnan no kier e bèrdatnan bíbliko, pasobra e ta interferí ku e deseonan di e kurason pekaminoso i mundano. I Satanas ta provevé e engañonan ku nan ta stima asina tantu. Pero Dios lo tin un pueblo riba tera pa mantené e Beibel, i e Beibel so, komo e standarte di tur e doktrinanan i e base di tur reformashon.